Өссө биир үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги субуотатааҕы сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн олунньу 13 күнэ, Сахабыт сиригэр төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнэ. Бу күнүнэн биһи көрөөччүлэрбитин барыгытын ититик истинник эҕэрдэлиибит. Саха буоларбытынан киэн туттуохха, төрөөбүт тылбытын таптыахха диэн туран бүгүҥҥү эфирбитин саҕалыыбыт. Дьол курдук Саха сиригэр төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүн биһиги 1996 сылтан бэлиэтиибит. Итини бүгүн аан дойдуга араадьыйа күнэ бэлиэтэнэр, онон араадьыйаны сөбүлээн, сэргээн истэр көрөөччүбүтүн барыгытын эҕэрдэлиибит. Уонна биллэн турар, биһиги Тэтим Саха араадьыйата үлэлиир коллегаларбытын ититик истинник эҕэрдэлиибит. Үлэлиир үлэҕитигэр ситиһиилэри. Оннук. Онотон биһиги республикабытыгар эмиэ бүгүн сүрдээх суолталаах күннэр. Ол курдук бу күн 1890 сыллаахха олунньу маҥнайгы, ол эбэтэр билиҥҥэннэн олунньу 13 күнүгэр Дүпсүн улууһугар Приходской оскуола арыллыбытынан биллэр. Итиэн өттүн историябыт быһыытынан алгыс сэгэтэн көрөбөхө 1921 сыллаахха бу күн Орто Халымаҕа маннайгы Халыматааҕы уездный ревкомна съезтэрэ буолбут. Бу съезд олунньу 16 күнүгэр түмүктэммит. Съезкэ булт балык тэрээһинэ, үүт фермаларын тэрийии, уот станцията, мас эрбиир уонна кирпииччэ собуоттарын, балыыһалар тутууларын туһунан сиһилии ырыппыттар. Онтон 1923 сыллаахха Иван Строд кыһыл этэрээтэ Амма улууһун өрүһүгэр, хочотугар бары даҕаны билэр аатырбыт Саһыл Сыһыы алааһыгар дьэ үрүҥнэри кытары кыргыһыы буолбута. Ол курдук биһи бары билэбит. Бу 18 хонуктаах Саһыл Сыһыы Саһыл Сыһыыны көмүскээһин күнүнэн бары билэбит. Оттон дьэ кимнээх күн сирин көрбүттэрий диир буоллахха, ааттаах уоллаах дьон бүгүн күн сирин көрбүттэр. Ол курдук саха бастакы учуонай лингвиһэ 1892 сыллаахха саха норуотун үөрэхтээһиҥҥэ сүҥкэн оруоллаах киһитэ, сахалыы маассабай суругу бичиги айбыт Семен Андреевич Новгородов. Онтон 1936 сыллаахха саха суруйааччыта Василий Назарович Егоров бүгүн Тумарча бүгүн төрөөбүт күнэ. Итини 1945 сыллаахха суруйааччы, Кэбээйи улууһун ытык киһитэ Андрей Григорьевич Кобяков бүгүн күн сирин көрбүтэ. Көрөөччүбүт программа төрөөбүт күннээхтэр аҕыйаҕа хуоххут, эһигини барыгытын биһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Кырдьык даҕаны бүгүн бу төрөөбүт тыл күнүгэр, төрөөбүт күннээхтэргэ кырдьык даҕаны улахан суолталаах күн. Оннук онуттан биһиги коллегабытыгар, Сахабыт телевидениетин директорыгар Олег Колесовка Талбан биэриитааччытыгар бүгүн эмиэ төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Айар үлэҕэр ситиһиилэри уонна биллэн турар доруобуйаны баҕарабыт. Оннук эҕэрдэлиибит. Онуттан билигин биллэн турар күн бэҕэһээ тымныы оҕуһун бастакы муоһа оттон тоһунна диэн этиэххэ наадалаах. Онуттан мантан инньэ халлааммыт дьэ сылыйара күүтүллэр. Оннук оттон дьэ кэлэр кэмнэргэ күммүт дьылбыт туруга хайдах буолуоҕун сиһилии Тускул билгэлиир. Ытыктабыллаах телевизоры көрөстөр. Мантан саас күн-дьыл түргэнник барар. Күн уһуна Дьокуускай куоракка номнуо 8 чаас 39 мүнүүтэ буолла. Күн күнүһүн чаҕылхайдык тыгар, дьыбар тахсар. Тыа сиригэр ынах төрүүр, үрүҥ ас дэлэйэр. Ону тэҥэ сорох улуустарга муҥханнан муҥхалааһын уонна куйуурдар саҕаланнылар. Билигин олунньу 13 күнтэн 18 күн дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга диэн бу субуотаҕа өргө түүҥҥэ 4 26 28, күнүһүн 18 23 градус буолуоҕа. Онтон кэлэн сэрэтэ чэппиэр диэки түүҥҥэ 4 37 35, күнүһүн 29 28 градус буолуоҕа. Бүлүү эҥэр улуустарга манна арый даҕаны ама буолла. Ол курдук субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 30-25, күнүһүн 25-23 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн эмиэ манна 34-27, онтон күнүһүн 28-26 градус буолар. Аны соҕуруулар хаан улуустарбыт республикаҕа тэҥнээтэххэ барыларыттан сылаас буолла. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 21-20 градус, күнүһүн 19-18 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна түүҥҥү өттүгэр 32-21 уонна күнүһүн 22-18 градус буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө оттон быйыл сымнаҕас кыһын буолла диэн этиэххэ наада. Ол курдук билигин урут-баччаларга эмиэ күүскэ тымныйар этэ. Олунньу ортотугар ол гынан баран билигин дьэ бу субуота өрөбүлгэ Өймөкөөҥҥө түүнүҥҥэ өттүгэр 26 градус буолар. Күнүһүн 23 27, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥэ өттүгэр 31 32, күнүһүн 27 28 градус буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга, Дьааҥы эҥэр улуустарга бу күннэргэ субботаҕар өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 34-39, күнүһүн 29-32 градус буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 44-45 градус буолар, күнүһүн 35-36 градус буолар. Аны Индигиир Халыма эҥэр улуустарга. Манна суббота өрөбүл күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 29-38, күнүһүн 29-35, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 33-32, күнүһүн 27-30 градус тымныы буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар манна эмиэ арый даҕаны ылыйда диэтиэххэ сөп. Суббота өрөбүл күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 27-31, күнүһүн 28-29, онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 34-35, күнүһүн 33-32 градус тымныы буолар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айыыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр. Кир хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын, туску. Күнтэн көнтөскүн төлөтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Дьэ ити курдук тускул эппитинэн онтон бу күннэртэн бу өрөбүллэргэ итиэнэ аныгыскы нэдиэлэҕэ арый даҕаны сылыйыаҕа. Онтон биллэн турар олунньу ый бүтэһигин диэки кыдьык даҕаны биллэ халыйара буолуо дии. Онтон дьэ кулун тутарга кубулҕаттаах кулун тутар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Тыалынан кууһунан дьэ кыайар буолуохтаах. Онон бу кэмҥэ чэйдиэ олоро көрөөччүбүтүгэр бары минньигэстик аһааҥ, Астырдаан аһылыккытын эмтиэлээх буолун. Тымныттан чаҕайбат сахха сылгыта 60 да кыраадыстаах тымныттан чаҕайбат. Онтон кыдьык даҕаны аан дойдуга саха сылгыта тымныыны тулуйарынан барылартан даҕаны бастыҥнара диэн ааттыыллар. Оттон саха сылгытын туһунан сылгыһыт Виктор Макаровы кытары биһиги коллегабыт, корреспондент Дьулус Иванов көрүстэ. Билигин да урут даҕаны Амма улууһун Болугур нэһилиэгэ өрөспүүбүлүкэҕэ сылгы төбөтүн ахсааныгар биир бастыҥ көрдөрүүлээх нэһилиэк буолар. Биһи нэһилиэккэ бу кэлин кэмнэргэ даҕаны урут даҕаны сылгы иитиитин күүскэ нэһилиэнньэ бэйэтэ өйөөн, көҕүлээн кэллэ. Билиҥҥи туругунан эмиэ бу республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээх нэһилиэк буолабыт бу сылгыбыт төбөтүн ахсаанынан. Ол курдук күн бүгүҥҥү туругунан 2118 төбө ылгылаахпыт. Уонна кэнники кэмнэргэ бу Министерство сельского хозяйства программатыгар олоҕураммыт, тута кини программатыгар киирэммит нэһилиэкпитигэр хэттэ конебаза тутан олоххо киллэрдибит. Инер икки аттаахпын, онно биир хоноҕостоохпут. Виктор аҕатын суолун салҕаан оҕо эрдэҕиттэн уһуйуллубут сылгыһыт бэрдэ. Сылгы дьиҥҥэ ыстыбытым диэтэххинэ кыра эрдэхпиттэн буолар Бэйэбин өйдүөхпүттэн ат үрдүүр олоруу. Онно урут манна бу дэриэбинэҕэ сылгы ынырык баата ат ат сылгы буолбатах ат. Ол онно ол бары үөрэнэ барарбытыгар сарсыарда туран аппытын ылырхалаан бараммыт үөрэнэ барар этибит, кэлэр этибит. Онно барытын үспүйдээн барыта атынан сылдьар этибит. Биэс сыл анараа өттүгэр Дьокуускайтан дьиэ кэргэнин кытта дойдутугар Болугурга көһөн кэлэн, дьиэ-уот туттан, тыа ыччата үлэ үгэнигэр сылдьар. Дэриэбинэҕэ олорор үчүгэй баайбыт. Ханна да ыксаабаккын да, хайаабаккын да. Куоракка барыта ыксал курдук этэ. Оттон билигин кырдьык бары хайаатахха куоракка бары олоро сатыыллар квартира там благоустройство диэбит. Благоустройствоны киһи дэриэбинэ да оҥоруон сөп эбит. Холобура дьоннорбор оҥорон олороллор. Бэйэбэр эһиил быйыл киллэриниэ. Дьонум хайар. Куоракка хайдах диэххэ Куоракка хайда барыта ыксал баҕайы. Киһи ыкса да ыкса, ханна эрэ ыкса, билбэһэн да билбэккин тоҕо эрэ ыкса да ыкса, ыкса да ыкса барытын успейдыы сатыыр. Бар да бар кэлдэ кэл буолан. Оттон манна буллаана, дэриэбинэҕэ буллаана туох диэххэ Оттон олох бэйэтин кэминэн баран иһэр. Киһи толкуйдаабыккын бэйэн оҥостоҕун. Оттон үллээтэххинэ, хамнаатаххына диэбит курдук арыллар. Викторга бииргэ төрөөбүт быраата көмөлөһөр. Дэриэбинэ таһыгар турар сылгы баазатыгар күҥҥэ иккитэ тыраахтарынан кэлэн сылгыларын аһаталлар. Инникитин сылгытын кэҥэтэр былааннаах. Кэҥиир былаан баар буолла. Пока ханаабар сылгы аҕыйах курдук бэйэбэр. Бэйэм кэммитин, бэйэбит кэммитин элбэтиэхпин баҕарабын. Пока кыах баарына элбэтэбин буолла. Эдэр элдэхпинэ диэки. Бу курдук туруу үлэһит уол Виктор өбүгэлэрбит үгэстэрин тутуһан, ыарахаттартан чаҕыйбакка тыа сирин сайдарын туһугар дьаныардаахтык үлэлиир. Дьулус Иванов, Александр Слепцов, Александр Элегеев, Василий Ильин, Саҥа күн, Амма улууһа. Бу нэдиэлэҕэ гражданскай авиация күнүн бэлиэтээтибит. Маныхаттан бу көтөр аалларга төлөлүөргэ аҥардас пилоттар, бортпроводниктар эрэ буолбакка, көтөр ааллары көрөр-истэр улууспаҕа эмиэ үгүс киһи хабыллан үлэлиир. Оннук бу манна инженердэр, механиктар, техниктар бары киирсэллэр. Дьэ кинилэри кытары биһиги коллегабыт Максим Гоголев көрсөн кэпсэттэ. Самолетунан ханна эрэ көтөн барар үгүс дьоҥҥо олус долгутуулаах, үөрүүлээх түгэн буолар. Уоппуска буоллун, командировка буоллун, аҥардас киһини көрсөр да астык буолааччы. Аэропорт диэтэххэ киһиэхэ бастатан туран өйгө туох киирэрий? Таможня, самолет, стюардесса, капитан корабля, кэтэһэр саал иин курдук санаалар киирэллэр. Ол эрээри онтон таһына эбии элбэх үлэһит, көлө үлэлиир-хамсыыр. Дьокуускай саамай тымныы киин куорат буоларын быһыытынан бастатан туран, манна турар самолеттары рейс иннинэ булгуччу спецтехника кэлэн ириэрэр. Күннээҕи расписаниенан көрөн манна биһиэхэ заявка түһэрэллэр, бачча массыына барар диэн былаан оҥороллор. Мүнүүт көтүөн иннинэ, икки чаас иннинэ таххаллар, сылыта. Суоппар Иванов Владимир Николаевич рейскэ барар иннинэ массатын бэрэбиэркэлиһин бу установка кырыһынынан барар, кылаас салгыны халытан көмөлөттөргө кылаас салгын биэрэр. Ылыта систиэмэтэ бу кыраһыынынан умайан калорифер иһигэр тымныы салгын оҥорон итии салгыҥҥа эргитэн ол хайаан ити рукавтарынан биэс рукавынан көмөлөккө таһаарар. Холобура икки рукав моторугар угаллар, хорох рукав салоҥҥа киирэр, хороҕун көлөһүн шассиларын сылыталлар. Сахабыт сириэтэ бастатан туран һылытар массыыналар наада буолаллар аэропорттарга ол эрэн аэропорт иһигэр элбэх атын араас интэриэһинэй техника эмиэ баар. Көрөргө курдук бу туох диэн буолар тягач диэн буолар да кэпсээн эрэ. Тягач. Самолету хайыр тардар талкайдыыр. Бу техника уратыта диэн ордук улахан самолеттары тиэйэр уонна уһук хоту сиргэ соҕотох улахан кыамталаах массыына буолар. Этиэххэ наада буксировка диэн уустук көрүҥнээх үлэ. Анал идэлээх уонна сылдьа үөрүйэх, уопуттаах эрэ суоппар сатыыр кыахтаах. Ону таһынан полосаны ыраастыыр, таһаҕас тиэйэр, онтон да араас техника үгүс. Эппиппит курдук авиация аҥардас самолет эрэ буолбатах. Аэропортка үлэлиир тэчи. Үчүгэй буолааччы. Авиация. Маннык курдук ыарахан условияҕа үлэлиир, үлэлэрин таптыыр дьону киһи убаастыыр, үөрэ көрөр. Максим Гоголев, Гаврил Дичков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччү биһиги санатабыт бүгүн хастарда 11 чаастан ситэриилээх былаас отчуота быһа эпииргэ ыытыллыаҕа эһиги 32 01 11 диэн нүөмэргэ эрийэн кэлэҥҥит бэйэҕит ыйытыыгытыгар тустаах хоруйу ылыаххытын сөп. Маннаттан бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин хоббиаччын тэҥэ тустаах эппиэттиир министиэристибэлэр салайааччылара эмиэ кыттыылыахтара. Ити курдук бу өрөбүллэргэ биллэн турар биһиги ханаалбытыгар сүрдээх интэриэһинэй биэриилэр, ону кытары ити этиллибитин курдук бырабыыталыстыба отчуота буолуоҕа. Бу нэдиэлэҕэ Эстрада судаарыстыбаннай театрыгар Саха АССР СФСР үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа Юрий Егорович Платонов аатын иҥэрдилэр. Оттон бу туһунан бүгүн биһиги ахтан санаан ааһыахпытын баҕарабыт, кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Маныаха бу Юрий Егорович үөрэнээччитэ Варя Манатова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа үтүө сарсыарданан Варя. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Варяттан бу Эстрада судаарыстыбаннай театрыгар Юрий Егорович аатын иҥэриитин үөрүүлээх быһыыга-майгыга тэрээһин ыытылынна. Маныхаттан үгүс киһи маны истэн үөрдэ даҕаны, долгуйда даҕаны. Эн бу кини үөрэнээччитэ буоларын быһыытынан эмиэ долгуйбут, үөрбүт буолуохтаах. Биллэн турар. Бу саха искусствотыгар, саха профессиональнай эстраднай искусствотыгар биир саамай улахан күндү түгэн буолар. Ол курдук бу биһиги ытыктабыллаах, убаастабыллаах учууталбыт Юрий Платонов аата биһиги эстрадабыт театрыгар иҥэрилиннэ. Ол курдук кини бу олоҕун анаабыт, бу бэйэтин элбэх иитээччилэрдээх уонна бу эстрада театрын биир тэрийсибит киһи, киһи быһыытынан уонна бу эстрада ырыһыттарын, эстрадаҕа тахсыбыт культура уонна искусство деятелларын барытын кини үтүө сүбэтинэн, кини үөрэххэ ыытыытынан эмиэ барыта саҕаламмыта диэн. Ол иһин бу эстрадабыт театрыгар кини аата иҥэриллибитэ наһаа үчүгэй олох долгуйтуулаах түгэн буолла. Мин билэрбинэн кини бэйэтэ бу үөрэххэ, эстрадный үөрэххэ анаан-минээн баран үөрэнэн кэлбитэ. Ол курдук алтан аҕыс сыллаахха кини ВТМИ диэн ол аата Всероссийская творческая мастерская эстрадного искусства город Москва. Москваҕа баран улуу бу биллэр педагогтарга, улуу ырыһыттарга баран үөрэммитэ. Онтон ол мастерской бүтэрэн кэлэн баран манна аан бастакы эстрада бу Саха сиригэр баар буолуутун кининэн билбиппит. Эстрадаҕа үөрэнэн кэлэн кини уонна Наталья Трапезникова буоланнар аан бастакы бу биэһинтэн тахха сыланара өттүгэр кинилэр үлэлэрин хамнастарын Саха сиригэр саҕалаабыттара. Ол курдук оттон биһиги эстрада театрын 2010 сыллахха дии 50 сылын бэлиэтээбиппит. Ол курдук оттон итинник итиччэ уһун кэм устата баар буолар. Бу Юрий Платонов үлэлээбит күнүттэн чыһылатыттан бу ааҕыллар. Билигин былааны бу билигин эстрада улаата биһентен тахха саастаах диэн. Отоколо бүрэн учуталың быһытынан кини эһигитини туохха уонна хайдах үөрэтэр этэй? Онтон Юрий Егорович туһунан кини үгүс элбэх сүүһүнэн оҕолору үөрэппитэ. Кинилэр бу Сахабыт сиригэр уонна республикаҕа даҕаны тас өттүгэр олус ситиһиилээхтик үлэлии-хамныы сылдьаллар. Ол курдук государственнай эстрада Юрий Платонов аатынан государственнай эстрада театрыгар бу кини үөрэппит оҕолоро барылта народнай уонна Саха сирин үтүөлээх артыыстара буоллулар. Кимнээҕий ону ааттатылык? Ол курдук оттон мин бастакыттан хаҕылыахпын баҕарабын эстрада 72-ттэн. Бу эстрада 72 аан бастакы эдэр ыччаттан талыллыбыт саамай чаҕылхай оҕолору бараннар Москваҕа үөрэттэрбиттэрэ. Бу барыта Юрий Платонов тэрийиитинэн уонна биллэн туран Баһылай Босиков тэрийиитинэн бараннар үлэлээбиттэрэ. Мантан эстрада 72 диэн улаата Владимир Заболоцкай, Сергей Расторгуев, Марфа Колесова, Владимир Татаринов, бу Федор Колосов, онтон да атын бу биллиилээх артыыстар кэлэннэр бу маннатын бэйэлэрин үлэлэрин саҕалаабыттара. Ол кэнниттэн олус элбэх кэрчик кэмнэргэ элбэх баҕайы группанан игин бу Москва дики Москваҕа Свердловскайга үөрэттэрбиттэрэ бу именно эстрада ырыһыттарын диэн. Таһар эстрада уонна цирка артыыстара буолан тахар оҕолору. Онтон ол кэнниттэн дьэ уһун баҕайы кэмнэргэ тоҕоһун сылларга били тон бэйэбит билэбит тоҕоһун сылларга хачча хуох кэмигэр бу республика иһин кыайан да уларыы тэлэрии кэмэ республика кыайан үбүлээбэт буолуута үөрэхтээһини үбүлээбэт буолуутугар бу толкуйдаан бараннар бу Юрий Платонов, Иван Иванович Бурцев уонна Василий Васильевич Филиппов ол кэмнээҕи директор буоланнар Республиканская творческая мастерская эстрадного искусства диэннэр тэрийэллэр. Дьэ онно дьаһаҥа набор оҥороннор бу билиҥҥи эстрадаҕа үлэлии хамныы сылдьар артыыстар аха ол онтон иитиллэн үүнэн сайдан тахсыбыппыт. Ол курдук оттон мин киэн туттан ааттыыбын бииргэ үлэлиир коллегаларбын. Ол курдук Саха Республикатын үтүөлээх артыыстара Сахаайа уонна Чыскыырай, Валентина Романова Чыскыырай бу биһиги бастакы потоктар диэн бастакы РТМЦ-га үөрэммит оҕолор диэн буолабыт. Арыйааччылар курдук буолар эбиккит. Эһэкэнтэн эмиэ элбэх киһи үөрэннэ. Биһи кэнниттэн олус элбэх олох бу кэнниттэн РТМЦ культура колледжыгар баран туохтаабыта тэриллэн базатыгар үлэлээбитэ. Онтон ол кэнниттэн булаана ЯГУга, Лата Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университетка эмиэ салаатыгар эстраднай ырыһыт диэн эмиэ биир туох салаа арыллыбыта. Онно биһиги Юрий Егоровичпыт доцент, профессор доцент буолбута. Оттон дьэ чахчы даҕаныттан бу эстрада 72 диэн төмүлүн биһи киэн тутта ааттыыр дьоннорбут буолан үөрэннэхтэрэ диэн бу эстраданы хаҕалааччылар, хаһыгар профессиональный эстраданы хаҕалааччылар буолуохта. Онон бу маннык ааттаах-хуоллаах оскуолакаларга эниэхэ биир бу төҥүннэххэ аан бастаан дьэ өрөспүүбүлүкэтээҕи ол эстрадный искусство оскуолатыгар киирэргэр долгутуулаах буолуо. Ол хаҕана барыта бастакы хардыылар. Бастакы хардыылар бу манна холобур учебнай пособиялар да хуохтар этэ ол кэмҥэ ол кэмҥэ холобур эстрада тугун бу эстрадаҕа үөрэн хайдах буолуохтааҕын үөрэҕэриитэ хайдах буолуохтааҕын биллэн турар Юрий Платонов билэр тоотэргин кини Москваҕа үөрэммит. Ол иһин бу кэмнэргэ кини методическай пособиялары таһаарар, учебно-методические пособия таһаарар. Антуран бэйэтин олоҕунан, бэйэтин бу биһиэхэ вокалга хайдах сайдыы, ырыа хайдах сайдарын, ырыа хайдах тахсарын уонна бу кини биһиэхэ холобура бэйэтэ айылҕаттан бэриллибит Куоласпытын айылҕаттан бэриллибит талааммытын арыйбыта. Бу кини саамай бу уратыта уонна күндү туга холобура опернай ырыһыттартан тан уратыта бу биһитини бэйэбит айылҕа куоласпытын сайыннаран таһааран бу маны бу киэҥ араҥаҕа таһаарбыта диэн этэ. Чахчыдан оттон талааннаах уһуйааччылар итинник киһи талаанын көрөллөр диэн таба көрөллөр диэн этэллэр, уонна тону арыйарга дьэндик сөптөөх үлэни ыыталлар. Ол иһин даҕаны болот ити эттин дии хобути коллегаларын Сахаайа даҕаны, Чыскыры даҕаны эн бары үһүөн тус-туһунан хайысхалаах. Тус-туһунан хайысхалаах, тус-туһунан айылҕалаах, тус-туһунан бэйэ-бэйэтигэр маарыннаспат. Хас биирдии артыыс бэйэтэ театр одного актера диэн. Бу бэйэтэ туспа айылҕалаах, туспа кэрэлээх, кимиэхэ да майгыннаабат чаҕылхай буолуохтаах диэн үөрэммиппит биһиги. Дабарыттан эйигиннэн хэрэддээн бу Юрий Егорович Платонов аатынан Саха Республикатын Судаарыстыбаннай эстрада театрын үлэһиттерин бу үөрүүлээх түгэнин эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ айар үлэҕитигэр өссө да ситиһири баҕарабыт. Оттон бу театрдарбыт хата арылыннылар. Онон оттон инникитин даҕаны спектакльлэргит тахсаларыгар, айар киһилэри ыытаргытыгар биһиэхэ баҕарабыт. Оннуттан көрөөччүбүт хайаан да кэлэн ыччаттахтара диэн биһэрин. Оннуттан бүгүн хастарда биһиги ырыы куттаах киһи кэлбитин мээнэ лаппакка ыытан кэбиспэт буоллахпыт. Онон биһиги көрөөччүбүт бүгүн хастарда ырыа бэлэхтииргэ көрдөһөбүт. Дойдутун арҕарар, үрдүк айыыларга иҥэр, үтүгэҥҥэ дьөлө түһэр, олоҥхо оноҕос тыла, хомуһуннаах саха тыла, олоҥхо оноҕос тыла, хомуһуннаах саха тыла. Ураһалаах саха кулуһунун аттыгар санаа буолан арабыт, саргы тардан ыллаабыт, олоҥхо алгыстаах тыла, кыылыһахтаах саха тыла, олоҥхо алгыстаах тыла, кыылыһахтаах саха тыла. Дьэ бу олоҥхоҕо 52 биис уустара баар эбит буоллахтарына, биир суол бэтиэ бэртэрэ, албан ааттаахтара, толбон сурахтаахтара, тутуу күрэхтээхтэрэ, бэрт мэктиэрдээхтэрэ, иннинэн сирэйдээ, икки атахта, эргиир икки босхо бастаабыт уһу суһуохтаах, хантыа хаадьырдаах, уоҕай тоноҕостоох, такыйар такынна, токуйар токукка, угунан үктүн уот уҥуохта, ортотунан курдары уу истээх, уҕалдьы тыллаах, уу харахта, утары уурда, ортотунан кииннээх, орто борон урааҥхай саха олохсуйан үөскээбиттэр эбит. Ибир самыр таммаҕа илбүгэ иэйиилээх, айыы сарыал утаҕа сабырҕа санаалаах, ибир сабыр таммаҕа илбүгэ иэйиилээх, айыы сарыал Холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан диибит. Эһигини барыгытын Сахабыт сирин олохтоохторун бүгүн олунньу 13 күнүгэр төрөөбүт ийэ тылбыт итиэннэ сурук бичик күнүнэн истиҥник эҕэрдэбитин этэбит. Онон саха телевидениета да буолар быһыытынан эһиэхэ көрөөччүбүтүнэн бүгүҥҥү төрөөбүт тыл сурук бичигэр күнүгэр анаммыт үгүс элбэх биэриилэрдээхпит. Манан сэргээн сэҥээрэн көрөгүтүгэр барыгытын ыҥырабыт. Ол курдук бүгүн киэһэ 7 час 4 мүнүүтэннэн сахалыы тылынан биһи дьыктаан суруйуохпут. Маныхаттан бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет уһуйааччыта Алена Прокопьева бүгүн биһиэхэ сахалыы дьыктаан суруттарыаҕа. Онон дьэ уруучукаҕытын, илиискитин бэлэмнээҥҥит бүгүн сахалыы дьыктааны күөх экраны истэ олороҥҥут тэҥҥэ суруйарга дьэ бэлэмнэнээриҥ. Итиэн оттон биһиги Кыһыл ручкатын умнумаҥ диэ. Кыһыл ручканы дьэ эмиэ умнаайаха ол курдук кыһыл ручканан биһиги төһө сыыһалаахпытын бэрэбиэркэлиэхпит. Онон дьэ бэйэбитин тургутан көрөргө, тылбытын төһө билэбитий, төһө сөпкө суруйабытый, сурук бэлиэтин сөпкө туттабыт дуо, бу туһунан бүгүн киэһэ дьэ биһиги эфир кэмигэр билиэхпит. Онон тэҥҥэ бииргэ кыттаарын диэн көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Дьэ ол кэнниттэн ыччаттарга аналлаах Тыл батл диэн көрчөх шоуну ыытар оҕолор эһиэхэ анаан дьэ ыччаттар бу саха тылын төһө билэллэр эбитий диэн эмиэ тургутан көрүү оонньууну көрөргүтүн умнумаҥ. Тыл батл кэнниттэн биһи ханаалбытыгар Тохсунньу тойуга диэн бүгүҥҥү айар киэһэни көрөгүтүнүгэр ыҥырабыт. Олус үчүгэй, истиҥ, сахалыы тыллаах, бу сүөгэй курдук кутуллар тылларынан суруллубут хоһооннору биһиги эмиэ бүгүн киэһэ Тохсунньу тойугун айар киэһэтигэр истиэхпит. Дьэ, онтон билигин тахса сюжеппытын сюжеппытыгар дьэ бары даҕаны билэбит саха диаспора, ол эбэтэр биһиги саха сириттэн төрүттээх, сахалыы тыыннаах, сахалыы саҥарар биһиги биир дойдулаахтарбыт араас дойдуларга олордоллор даҕаны, кинилэр бэйэлэрин сахаларын тылын умнубакка үөрэтэллэр итиэннэ биллэн турар ырыаларын истэллэр, хоһооннорун ааҕаллар. Ол курдук бүгүн эдэр поэттар хоһооннорун ааҕан иһитиннэриэхтэрэ, онтон бу бырайыак бу бырайыагы иилээччи Мария Павловтан кини иилээн хаҕалаан дьэ бүгүҥҥү төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүнэн биһиги биир дойдулаахтарбыт хоһоонунан эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Хас биирдии омук ураты бэлиэтинэн кини ийэ тыла буолар. Сорохтор мин оҕом омук тылынан саҥараһарыттаҕына уонна омуктуу үчүгэйдик биллэҕинэ киниэхэ атын олох аларыллыа дии саныыллар. Бу олох сыыһа толкуй. Тоҕо диэтэххэ, киһи ийэ тылын билбэт буоллаҕына, атын омуктар кинини маргинал диэн саныахтара уонна сэниэхтэрэ. Киһи атын омугу кытта тэҥҥэ сылдьыаҕын баҕарар буоллаҕына, кини бэйэтин тылынан-өһүнэн, дьонунан, төрөөбүт дойдутунан киэн туттуохтаах. Оччоҕо эрэ кинини убаастыахтара уонна ытыктыахтара. Хас биирдии омукка саамай күндү баайа ийэ тыла буолар. Ол иһин биһиги омук сиригэр олорор сахалар ийэ тыл күнүгэр анаан саха эдэр ыччата суруйбут хоһооннорун иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Сахалыы саҥарар буоламмын, санаабын сайа этэбин, сахалыы кэпсэтэр буоламмын, сахабынан киэн туттабын. Норуотум сиэдэрэй ырыата, норуотум бараммат баайа, саҥаны сонуну арыйар аан дойду тэлэллэр аана. Олох ханнык да түгэнигэр төрөөбүт тылым абырыыр, кининэн кэпсиир кыахтаахпын, сахалыы туойар баҕалаахпын. Өрүү сайда туруохтун, үйэлэргэ бэриллэн истин. Сахалыы сайаҕас саҥабыт, сахам тыла барахсан. Төрөөбүт төрүт тыл Саха сирин кэриэтэ Амма уутунуу ыраас, сайын курдук сылаас. Сааскы салгын курдук киһи санаатын көтөҕөр төрөөбүт тылбыт, саҥарар саҥабыт. Күһүҥҥү айылҕа кэрэ көстүүтүн хоһуйар кыахтаахпыт сахалыы тылынан. Кыһыҥҥы тымныыны хоһооҥҥо холбуубут, ырыаҕа ыллыыбыт, сахабыт тылынан. Бу үтүө күнүнэн биллэн турар бүтүн республика үрдүнэн үгүс элбэх тэрээһиннэр ыытылла тураллар, сорохторуттан онлайн да буоллар. Онтон Бүлүү улууһугар Петр Хрисантович Староватов аатынан Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр түмэлгэ дьэ тыл, сурук, бичик күнүгэр анаммыт сүрдээх үчүгэй быыстапка арыллан үлэтин саҕалаата. Дьэ бу туһунан биһиги Бүлүүтээҕи коллегаларбыт сюжет оҥорон ыттылар. Дьаҥ ыарыыта оройуоҥҥа намыраан бары ирдэбиллэри тутуһан Бүлүү куоратын түмэллэрэ үлэлэрин саҕалаатылар. Ол курдук төрөөбүт тыл, сурук-бичик күнүгэр аналлаах дьоҕус быыстапка Петр Хрисантович Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр түмэлгэ турда. Бу быыстапкабытыгар биһиги фондабытыттан араас оттон латинизированнай Новгородов алфавитынан суруллубут суруктар, кинигэлэр туруорулунуллар. Төрөөбүт сахатын тылын сайыннарыыга, чинчийиигэ олоҕун анаабыт, саха алфавитын төрүттээбит бастакы лингвист Семен Андреевич Новгородов бэрт кылгас кэмҥэ Бүлүү куоратыгар үлэлээбит. Семен Андреевич Новгородов бу биһиги Бүлүүбүтүгэр 1913 сыллаахха учууталынан үлэлии сылдьыбыта. Кини учитель словесности диэн, ол аата тыл учууталынан, тыл литература учууталынан уонна кылгас кэмҥэ үлэлээн баран күһүнүгэр Санкт-Петербурга үөрэххэ барбыта. Семен Андреевич Новгородов бу 1997 сыллаахха саха бастакы алфавитын төрүттээбит киһи уонна аан бастакы сахалыы букварь эмиэ кини алфавитынан оҥоһуллубута. Бу Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнэ, олунньу 13 күнэ биһиэхэ Саха сиригэр төрөөбүт төрүт тылбыт уонна бу сурук-бичик күнэ диэн бэлиэтэнэр. Ол иһин бу маннык быыстапканы биһи музейга туруордубут. Төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр анаммыт быыстапка олунньу ый устата туруоҕа. Ол курдук биирдиилээн дьон, оскуола оҕолоро кыра бөлөхтөрүнэн кэлэн быыстапканы билсиэхтэрэ. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Анна Васильева, Иннокентий Колесов. Сынньалаҥ кэлии барыы буолла даҕаны, оттон биһиги ханна дьэ сынньана барабытый, тугу көрөбүтүй диэн толкуйдуур идэлээхпит. Итиэннэ биһиги Сахабыт сиригэр кэлбит ыалдьыттары эмиэ Атласовтар уһаайбаларыгар үөрэ-көтө көрсөр идэлээхпит. Оннугуттан Сахабыт сиригэр сынньаммыт быдан ордук диэн кэлин кэмҥэттэн бу пандемиянан тэбээстээн үгүс киһи өйдөөтө. Маныхаттан биһиги Сахабыт сиригэр кыһынын да, айынын да, саас да, күһүн да хайа баҕар иһигэтиттэххинэ олус кэрэ көстүүлэри көрүөххэ сөп. Аннык. Маныхаттан Таатта Чычымаҕар Дьаам диэн ураты кэрэ көстүүлээх сиргэ бу Валентина уонна Василий Атласовтар саҥа туристическай комплекс тутаһадьалар. Бу туһунан сиһилии Аскалон Семенов кэпсиир. Тоһуттар тымныылаах томороон кыһыммыт номнуо аҕыйах хонугунан түмүктэниэҕэ. Ол кэнниттэн сандал сааспытыгар үөрэ-көтө үктэниэхпит. Сандал саас кэнниттэн самаан сайын кэлэр. Онно сахабыт дьоно барахсаттар соҕуруу дойдуга көтөөрү, сынньанаары былааннана сылдьар булуктаахтар. Онтон биһиги кэлэр сайыммытын Өксөкүлээх түһүлгэтигэр атаарар былааннаахпыт. Өксөкүлээх түһүлгэтин туһунан сырдатар буоллахха, бу бары билэр ыһытыктыыр дьоммут Валентина уонна Василий Атласовтар оҥоро сылдьар бырайыактара буолар. Туристическай комплекс номнуо кэлиҥҥи сылларга элбэх ахсааннаах сынньанааччыны үөрэ көрсөр. Холобура, былырыын Өксөкүлээх түһүлгэтигэр 12-ттэн тахса тыһыынча киһи ыалдьыттаабыта бэлиэтэнэр. Икки ыллаата Таатта улууһа ыҥыран бу Чычымах сиргэ Таатта Амматыгар үчүгэй баайы буду выделили гынаннар онно туристическай комплекс оҥоройдубут. Өксөкүлээх түһүлгэтэ диэн быйыл буоллаана Чычымах 100 сыла уонна Өксөкүлээх эһий буолла Өксөкүлээх 145 сыла уонна Саха 100 сыла буолар эптэ. Онно буоллаана уонна буоллаана өссө 4 сылынан Манчаары оонньуулара буолуохтаахтар эптэ. Онон буоллаана бу түһүлгэни биһи оройуон көрдөһүүтүнэн бу оҥороммут били основатын барытын бүтэрдибит. Соҕотох киһи сүүнэ улахан үлэни кыайара уустуктардаах буоллаҕа. Ол да иһин буолуо, үлэ таһаарыылаах, дьыала ситиһиилээх буоларын туһугар үчүгэй, күүстээх хамаанда баар буолуон наада. Бу бырайыакка Айар кут биир идэлээх талааннаах дьон түмсүүтэ төһүү күүс буолбут эбит. Ол эбэтэр буоллаҕына айар кут түмсүү диэн бу хас биирдии талааннаах киһи бэйэ-бэйэтин ситэрсэн туох эрэ саҥа эйгэни айар буоллаҕына бэс үчүгэйдик уонна айыллан үөскээн эссе үчүгэйдик чиҥэтиллэн барар диэн өйдөбүлүнэн үлэлиибит. Олунньу бу 14 күнүгэр бу Майа Майа Дмитрий Федорович Ходулов аатынан культура киинигэр буолаары турар мероприятие бу бу өксөкүлээх түһүлгэтин бастакы хардыыта диэххэ сөп. Холобура именно бу быйылгы сылынан бу январь ыйтан биһиги Бу Өксөкүлээх түһүлгэтигэр сыана тутуутугар диэн, ону сэргэ бу араас тутуулары диэн. Билбиппит курдук, биһиги эмиэ бу бырайыак ситэн-хотон атаҕар турарыгар бэйэбит сэмэй кылааппытын киллэриэхпитин сөп. Маны таһынан, айар куттар бу биэчэргэ саха норуотун үйэлэргэ сүппэт ырыаларын уонна үҥкүүлэрин хомуйаннар улахан антология оҥорор былааннаахтар. Валентина уонна Василий Атласовтар бу сыллар тухары Сахабыт сиригэр туризм, төрүт култуура сайдарыгар улахан өҥөлөөхтөр. Төрөөбүт дойдубут барахсан ханнык да ыраах дойдуттан ордук, чугас, ийэлии күндү буоллаҕа. Туохтар туох бэйэбит дойдубутугар олох үчүгэйдик онноор үчүгэйдик сынньаныахпыт сөп. Тоҕо яхана биһи уу курдук ыраас уу аан дойду уһуох холорон ыраас ып-ыраас ууга өтөйдүүр дьон аҕыйахтара буолуо эбитэ. Вот. Онон буолла биһи ити бу туохха аны сайын уже аһыллыбыт, тоҕо да икки сыл үлэлээтибит, аны үһүс сылбыт быйыл. Онон бу быйыл олох тугунан дьиҥнээхтии туристическай база курдук уже үлэлиэхтээхпит. Өрөспүүбүлүкэбитигэр өссө биир улахан туристическай киин арылларын бука бары долгуйа кэтэһэбит. Аскалон Семенов, Андрей Секритов, Дьокуускай. Дьэти курдук сүрдээх үчүгэй туристическай комплекс арыллан эрэр эбит. Оттон силигин ситтэҕинэ баран көрүлүө буоллаа дии. Оннук хайаан да тиийэн көрүөхпүт. Онуттан билэн турар Саха сирин хас биирдии олохтооҕо бу Чычымахха тиийэн сынньаныаҕа диэн биһиги эрэниэхпит. Оттон сайыны көрсө чахчыттан өссө биир сынньанар сир баар буолуттан биһиги үөрэбит. Оттон көрөөччүбүтэ санатыы этибит бүгүн киэһэ көмүс түгэн диэн биэригэ Георгий Белоусов бу билигин биһиги ааспыт түһүмэххэ кэпсэтин аастыбыт Юрий Егорович Платонов туһунан бу манна бүгүҥҥү көмүс түгэн таһаарытыгар кини туһунан эмиэ ол үчүгэй истиҥ кэрчик баар буолуоҕа. Ол курдук ааспыт уруккуну санаан ахтан, ырыаларын истэн, видеоларын көрөн, онтон уруккуну ахтан ааһыаххыт. Ити үүттээх чэйи иһэн бүгүҥҥү күҥҥүтүн биһигини кытары тэҥҥэ саҕалаа. Өссө төгүл үтүө хассарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, эһиги хассардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын бүгүн хобуотаҕа көрөлөрөҕүт. Ол курдук бүгүн олунньу 13 күнэ биһиги сахабыт сиригэр дьэ ийэ тылбыт күнэ. Ийэ тыл сурук бичик күнү биһи бэлиэтиибит, онуттан бүгүҥҥү субуота күн таһаарытыгар өрүү да буоларын курдук биһиэхэ студиябытыгар артыыстар ыалдьыттыылар, ырыа саарын бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө хастарынан Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Эйиэхэ бүгүҥҥү ийэ тыл күнүнэн эҕэрдэ. Дорообо, ол курдук мин эмиэ бу сахам дьонун сэргэтин сэргэтин эмиэ бу ийэ тыл күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уонна сордах быһыытынан бу биир дойдулаахтарын көрдөспүттэрэ бу Бахсы оскуолатын үөрэнээччилэрин эмиэ эҕэрдэлээ диэн. Онон бу биһиги сахабыт тыла баай уонна ийэ тылбытын хаһан да умнумуохайын, илдьэ көмүс курдук. Онон өссө түгүл эҕэрдэ буолуохтун. Оттон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги бу төрөөбүт тылбыт күнүгэр саарынын ырбыппыт мээнэҕэ буолбатах. Кини бары даҕаны дьон-сэргэ эйигин ахтыбыт буолуохтаахтар, эн ырыаларгын истиэхтэрин баҕарар буолуохтаахтар. Онон бүгүн саарыны хайаан даҕаны ыллатан баран ыытыахпыт. Дьэ ол иннинэ эн Олоҥхо театрын дьэ биир бастыҥ артыыһа буолаҕын. Театр онуттан бэрт кылгастык кэпсээн. Ата эппитим курдук биһи бу Холобур биһиги саастаахтар уонна аҕалар оттон хин олоҥхо диэн тугун билэллэр. Ол гынан баран биһиги маннык сылга хорукка тиийдибит бу олоҥхо театра. Биһи кэлэр ыччаттарбытын үөрэтиэхтээхпитин наада эбит. Оччоҕуна кинилэр иитиллэн тахыахтаахтар. Ол иһин бу сотору бу пятницаҕа 19-ка сүүрбэҕэ ким Николай Степанов олоҥхотугар күн эрили олоҥхону малай залга көдөрүөхтээхтэр. Оҕолорго Оҕолорго анаан. Инньэ гынан оҕолор үрдээҕин көрөллөр. Онутан бу саас буолан дьон-сэргэ уонна арыйда көҥүллээтилэр диэммит үөрэммит көтөммүт хин чөрбөҥнөһөн эрэбит. Чөрбөҥнөһөммүт бу спектакль көрдөрдүлэр, үрдээҕин дьон бөҕө кэллэ, эргииллэр ахай. Онон бука барыгытын Олоҥхо театрыгар ыҥырабын. Ото бу ыарыы да кэминэн халып хибэстээн оттон үлэлээбэтэххиттаҕына арааттыллар дии дьону эргэни көрсүбэтэххит. Тыыммыт барбыт үрдээн хайаабыт хааттаран хаалбыт эбит. Онуттан бу кыдьык чаҕылхай саас күҥҥэ киһи онно мана барыын кэлиэн баҕарар. Онуттан бу кулун тутарбыт тиийэн кэлиэ. Онуттан бу отору Майаҕа бараары турабын. Эмиэ бу кинилэр саҥа культурнай дьиэлэр уоттара аһылынна. Олонно тон кэтэһэн олороллор майалар. Чомундаттан кулун тарга бу бэм дойдубар Чурапчыга уонна Тааттаҕа бу тохсуска барыахтаахпын. Кулун тутар ахсыс тохсус күнүгэр. Онуттан уһун өрөбүл хынньалан кэнниттэн диэххэ булааттан бу биир ыарыттан хааттары. Ол кэттэ мен акпар ыһынаҕа төннөр долгутуулаах оҕус буолу. Оттоннук олох бэйэм олох ыксылар курдукпун. Барааралар хибили барааралар курдук. Оттон тин оҕолорго төннүөххэ дии бу тыл өс өттүгэр урут даҕаны эһиги бу иннинэ көрдөрө аҕай буоллахха ти оҕолор төһүн тэриһиргээн кэлэллэр. Ты билиҥҥи оҕолор олох үрдээх тугу барытын билэллэр. Тол наар сотовойунан көрөллөр хайыылар эрээри иһин бир өтөр эбит остынан саха сахатыгар иһин бир иһигэр баар буоллаа дии. Ону оо бу барда бу хатыр кэллэ бу абааһа кэллэ. Ону биһи холобур эмиэ сыана көрдөрөр буллахпытча хайдах бабааһа хайдаҕын туттарын хаптарын таҥас сап этэргэл уот күөс бөҕө эмиэ ураты оҕос туох көстүүлээх болар буллаа дии. Энньэҥинэн үрдээҕин сэргииллэр хай. Ото ити хас састаах оҕолору хастартан лаха хайдаҕай? Ити оскуола оҕолоро чээттэн бу үһүс кылааста хагалаан ити туох бэһис, алтыс, сэттис первайдар даҕаны бастакы бастакы даҕаны бу хаҥа киирбит оҕолорго эмиэ олох бу кукольнайы көрдөрөргө эмиэ олох интэриэһинэй. Сөп. Ото итинник хас сырыттахтарын аайы хаҥар баталлар даҕаны истэн дылыналлар буоллаҕа. Үрдээҕин көрөллөр олох. Ол иһин билигин Олоҥхо театра олох элбэх баайа билигин олоҥхо булаара турар. Улуу Даадыр диэн аны булааны кыыс да билиэбит эмиэ хаҥа туохтаах көрүҥнээх такаары турар. Аха усуна элбэхтэр билигин. Отто бу хамсык бириэмэтигэр, хамсык кэмигэр ити онлайн спектаклы көрдөрүүм бөҕөтө буолбута, уонна спектакльлэри устан бу интернет ситимигэр таһаарыы эмиэ буолбута. Эһиэхэ бу маннык үлэ хайдах ааста? Оттон хайдары кыл мүччү дьиэбит курдук барда. Оттон онлайн онлайнан буолла холобур. Догнуман дьоннор үрдээҕин эмиэ бу НВК үрдээҕин көмөлөстө дьиэхпин баҕарабын. Бу дьон сэргэтин сэргэхситтэн таах мээнэ олордубакка дьиэбит курдук. Бу ыллыылар, туойаллар, төһө даҕаны бакааттар үрдүнэн. Онон бу эһигини маладьыстар диэн баҕарабын. Отон артыыстар кэлиилэрэ Олоҥхо театрыгар хайдаҕый? Хаҥа артыыстар бааллар да? А саҥа саҥалар бааллар. Бу быйыл хаҥа киирбиттэрэ. Туха бу арктическай бүтэрбит студенттар, бирэхтэрин бүтэрэннэр билигин. Оннуттан билигин уже оттон номно ылсыһан эрэллэр. Yani үлэригэр хамнастарыгар. Тайыттан оролларга эмиэ тиксэн эрэр буолта. Тиксэн эрэллэр. Атын иннигин антон бир хаҥа артыыстар кэллэхтэринэ хаҥа састаап бу састаап хаҥардыллан биэрдэҕинэ бир бу турар да спектакльлэр арый тыыннары долуйар. Онуттан хаамайтан билигин бу хайын кэллэҕин олоҥхобут ыһыҕа сытар. Онтугабытча ол тэрээһинэ үрдээх тэрээһиннээх булуохтаах эмиэ. Улахан хабаннах. Быйыл Өлүөхүмэ болар. Дьон бараары хебилиңеттен ата кыжыктаганы белемнемиппет аридар атта ди. Таҥаскын саппытын олох сүрдүктеринин барарга келерге. Онон оттон биһи саха ыһыга хук булан аха диктиваева туара тиибэк курду булан халаачы. Онон Онтон сарын эйи каты кылгастык өтөнньөккө бу билигин өтө эттиң же кулун тутар ыйдарынан же саарын ырыалаах, ырыа кэһиилээх гастролга бараары сылдьар Саҥа ырыаларын төһөлбээтилэр? Саҥа ырыалартан хин бааллар. Мени тон олох күн аайы булбатах. Тон сылга биирдэ гин бар булааччылар. Оннуттан Галина Никитична Шаходина миха бу сайын үрдээх үчүгэй билэхтээн турар. Манна тыаға биһиэхэ диэн. Онтон бу дьомо Сергей Веротбун радио бар эмиһиллэ турар. Онтон билигин өрүү да боларын курдук суббота хассарда биһиэхэ саар ырыаһарын эмиэ бэйэтин ырыатын көрөөччүлэринэн бэлэхтиэҕэ. Бүгүн хассарда биһиэхэ кэлэн кэриэхэ махтанабыт, уна таяр үлэҕэ ситиитир баҕарабыт. Эмиэ махтал болдун. Дьэ күндү көрөөччүлэр ити баарын эпиппит курдук, саарын оттон мээни кэпсэтэн баран ыытан кэбиспэппит, хайаан даҕаны киниттэн ырыа истэбит. Онуттан бүгүҥҥү күммүт Барыгытыгар ситиилээх буоллун, барыгытын өссө төгүл ийэ тыл, сурук бичик күнэ тиистиҥ эҕэрдэ уонна бүгүн киэһэ 7 час 4 5 мүнүүтэҕэ сахалыы дьыктааны хуриэргитин умнаайаҕыт, ручкаҕытын, тэтэрээккитин бэлэмнээриҥ уонна дьэ киэһэ олормут бары истэстебит. Кыһыл ручкаҕытын эмиэ бэлэмнээн Кыһыл ручкатын эмиэ бэлэмниэххэ наада, бэрбэккэлиир гына. Манан биһи биэрэбитин түмүктүүбүт, этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Эфирге көрсүөххэ диэри. Сақауран саната арчылабыт күн бая айуун албаннах аттах суоллах элеге сақауран тимеге күннэх көмүс кергеле өбүге бит алгыстах карысқалын бэлиэте үйэлэри уҥурдан үрүлүйэ жиримине керен омок кериэде кескири буолан күлүнне кескири буолан күлүнне ураны сака тарбаға айбыт жоллоҕуара туярыма толбонно туналган көстүдэ ураны сака иэйиде сардаан арбыт килбиэне уолан киһи соргула умсулга